Híjorotor silsila. 18 sódir ahéri lóti Ruwang mulluk yáni Arakan Ruáingar uore bar bar húni hámla ókkol wát asé dé ekkán zaga boni táikke. Ziyánor notijar maze moukaye moukaye manúic ókkol dhái bañdí híjorot goríbolla mojbur óiye. Héndilla jamaat baindá híjorot ókkol 1784, 1942, 1978, 1991, 92 adde ahéri 2016, 17 maze óiye dé híin baade ekela ekela híjorot goróiya ókkol fottí ek bosórot 10,000, 10,000 óibo buli hálot saásita goróiya ókkole andaza laga. Ruáinga ókkolor dadair kahánire zainto zai beci maincé bana 78 adde yar baade óiye dé híjorot ókkolor uore diyan de. Ziyánor zoriya Bormaye añárar hélaf bekanuni gólaiya hoói lagadde elzam misá de híyan buzí faribólla kafi no. Zendilla ehón soledde dadair rifuji ókkolore córhari ture uore wafes loi aníbolla toiyari ókkol gorá zar, héndilla 78 adde 91, 92 rifuji ókkolottu beci sáreyo córhari ture uore wafes loi aná gil. Lekin 1784 adde 1942or rifuji ókkolore córhari ture uore wafes loi aná no za, bolke hítara dóin cáñçiya adde Koksbazaror maze bosóti gorí elakai samaji ókkol loiyóre mili gilgói. Zodiyó añára Fattór Killar kémota, torki, cáistegi ar síyasotor híssa boni aiccílam, añárare Bormaye bewoton gorí felaiyé de no, bolke begór gorí felaiyé, serof añárar akida ar koumiyotor hátire. Héruwattu añárare bekanuni gólaiya hoói marhá lagai diyé. Kiyólla hoilé, 1784t Arkan hári zai baade lóti aijja 2018 foijjontor bútore solafira aza gorár azadiye musolmanor uzu hát di sail de wokto yían óiye de ki Briticor zug. Arkani Ruáinga ókkolor híjrotor silsilar uore uggúa tuariki cámel mul nozor dhálaiyé serof añárar cót cót bosóijja furan dukkór kahániре buzá de no, bolke e hotáre tulí dóre de ki Ruáinga ókkolor asóli mula Ruáng decór meçir tole. Hétolla Ruáinga ókkolor taalluk ehónor Bormá loiyó cíñur gásaiyá, ze Bormáye Ruáinga ókkolor théngor tólottu meçi hári loi felaiyé. 1784 28 Disemborot Bormáye hámla gorí Arkanore ahéri loi felai baade 20-30 házar foijjonto manúic foóila dakkat dóin Bengólor uzu híjrot gorí giílgoi. Arkan Bormá ókkolor kobzar tole foóñsi baade Bormá ókkolor zulum Arkani ókkolor uore din din bari giílgoi. Hétolla Arkani ókkolor híjrot ó din din bari giílgoi. Yahá tok ke 1790r ate hañsé lak loi gona fore de hédun foijjonto rifuzi dóin Bengólor maze ozzílgoi. E rifuzi ókkolor entezam goríbolla 1790t maze British kolonir East India Companyr ekzon diplomat Hiram Coxore dóin Bengólor maze rifuzi ókkol iínor entezam goríbolla de feçá gil. Hiram Coxe e rifuzi ókkolore Koksbazar adde atarafor zaga ókkolor maze bosóti goráiye ar Koksbazar cóorore banaiyé, zar nam loiyóre Koksbazar cóorore Cox's Bazar hoiyóre nam raká giyé. 1784r mamela loi óilde rifuzi ókkol honótte Arkanor maze wafes no aiyé. Fítin abbar 1942ot Briticor thaimot Takhin hoóde Bormá adde Mog koumiyoti ókkole Ruáingar uore aám hámla goijjé. Manúic ziín haça háil, iín haça háil, yar baade dáiyoré Bangladecór Subrinagar, Rongpur, Gazipuror maze sára loilde manúic ó 80 házaror uore accíl. Manúic iínoré yó córhari tuor uore Bormár maze wafes loi ana no za. 1978ot Ne Winor socialist hókumotor tole óilde Nagamin Siseye hoóde Naga Half Operationot, zibá 11 Februarir maze Aikka Futtuloti cúru óil, 2.5 lakor uore manúic rifuzi bonní. 21 Ogos adde 29 Disemboror bútore 2,52,000 foijjonto manúic lesti gorá gil. Zodiyó lestir baáre accíl de híine tíne 3 lak dóribo gái. 1978or 9 tarík Julair maze Bormá adde Bangladece rifuzi ókkol wafesir ettefakore sáin gorí 1,87,250 zon rifuzire córkari tuor uore Bormár maze wafes loi ana gil. Nizor atta kúciye nuaiyé de manúic ókkolore mojbur gorí aníbolla Rifuji kemp ókkolor maze sókti ektiyar goijjíl. Zere raicen bon gorí diya gil, dhoilla bodhoilla tozi ókkol diya gil. Ziyánor notijar maze manúic ókkol gezar hórafi adde hána finar tongir maze 10,000or uore rifuji ókkol nizor jan hára felai. Añçóittoror Naga Half operecone ham no de hétolla Ruáingga ókkolore zettót abbar Bangladecóttu sárhari tura uore wafes luwa foijjé, yá baade 1982 maze Bormar sitizenship kanunore nuwa gorí bodoille. Ze 1982r decóittair nuwa kanunor tole manúic ókkolottu fítin arekbar 1991 adde 92 maze hijrot gora foijjé. Saw Maungor 1991-92 maze နိုင်ငံတော် ငြိမ်းဝပ် ပျက်ပြားမှု တည်ဆောက်ရေးအဖွဲ့ hoóde Nawata hókumotor tole Nasakar opereconor maze 2,60,000 foijjonto manúic rifuji óiye. Ze Nasaka ókkole Ruáingga ókkolore ဒေသန္တရ အုပ်ချုပ်ရေး hoóde elakai kanun loiyóre zalaiyé. Ebaror maze yó 1992 28 Eprilor maze dini dece rifuji ókkolore wafes aníbolla ettefaknama sain gorí hoyek bosóror bútore 2,36,599 zon rifuji wafes ana gil. Bakigún Bangladecór maze ehón foijjonto tái giyé goi. 1991-92r rifujir wafesir thaimot nizor kúciye wafes no aiyédde rifuji ókkolore wafes aibar mojbur goríbolla dhoilla bodhoilla tozi ókkol diya giyé de asé. Rifuji ókkolore mara, bon gora, dóra, raicen bon gora, yahá tok ke elakai zimmadar ókkol loiyóre guccá ói UNHCR foijjonto ofis hári gil goi. Fítin arekbar 2012 3 tarík Junot Thein Seingor ပြည်ထောင်စုကြံ့ခိုင်ရေးနဲ့ ဖွံ့ဖြိုးရေးပါတီ hoóde parti ibar tole Ruáingga ókkolor uore hámla óiye. Kyaukphyu maze 10 zon tobligi maincóre kotol gorí baade am Ruáingga ókkolor hélaf kúni hámla ókkol cúru óiye. Zibar notijar maze 2.5 lak foijjonto manúic rifuji boinne, héntu 1.5 lak foijjonto manúic Arkanor bútore begór kemp ókkolor maze sahara loiya asé. 2012r hámlar notijar maze óilde dadair rifuji ókkolore yó wafes loi ana no za. Ahérettu 2016 adde 17or maze Aung San Suu Kyir tole အမျိုးသားဒီမိုကရေစီအဖွဲ့ချုပ် ibar hókumotor maze elaka saf gorar nam loi Musolman ókkolore am hámla goijje. Zibar notijar maze 1 miliyon foijjonto manúic rifuji boinne. 23 tarík Novembor 2017or maze duni dece rifuji ókkolor wafesir ettefaknamare sain goríle yó ehón foijjonto rifuji ókkolor wafesi cúru no óiye. Aijjar gona mutafek Arkanottu cótkara 90 zon manúicore rifuji banai félaiye. Arkanor maze ar ehón serof asé de manúic ókkolor gona 5 lakor baáre no zaibo buli midiya ókkole andaz gorer. 1784, 1942or maze gil de rifuji ókkol honótte wafes no aiyé. Ar 1978 adde 1991-92r rifuji ókkolore yó furussaf loi ana no za. Ar surha goloiya honnúa. Ebaror rifuji ókkolore yó adúra wafes loi aníbolla karwai ókkol gora zar. Zodi ebaror maze yó agor dhoil hók ókkolor zomanot sára wafes aile Bangladecór hókumotottú hoón sá de ki, see you soon. Lekin ebaror maze hámaha hijrotor silsila ibá muda maron sá.